Suomes elät kala, Eesti rahva majus pala kaske. Varanähtust on see vara, võtab kaasa vallas vara raske. Auto tall on nagu sara, taljõn kui härja kala kaske. Ei ta äli, see ei hala, järve äärde jõuda jala laske. Head reisi, sõida ettevaatlikult. Head reisi, sõida ettevaatlikult. Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule.
Pöörä järgmisest vasakule. Pöörä vasakule. Pöörä järgmisest paremale. Head reisi, sõida ettevaatlikult. Pööra paremale. Pööra järgmisest paremale. Pööra paremale. Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule. Hoia vasakule. Seejärel pööra vasakule. Pööra vasakule. Hoia paremale. Seejärel sõida otse edasi. Sõida otse edasi. Hoia paremale. Ringteele jõudes sõida maha esimesele teele. Seejärel sõida otse edasi. Sõida otse edasi. Sõida otse edasi. Pööra paremale. Sõida otse edasi. Seejärel pööra vasakule. Pööra vasakule. Sõida otse edasi.
Pöörä vasakkule. Sõidad lubatust kiiremini. Sõida otse edasi. Sõida otse edasi. Hoia paremale. Ringteele jõudes sõida maha esimesele teele. Seejärel sõida otse edasi. Sõida otse edasi. Hoia vasakule. Hoia vasakule. Sõida otse edasi. Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule. Sõida otse edasi. Sõidad lubatust kiiremini.
Sõidad lubatust kiiremini. Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule. Kas kalkuleerida uuesti? Sõida otse edasi. Pööra paremale. Sõidad lubatust kiiremini.
Ringteele jõudes sõida maha teisele teele. Seejärel sõida otse edasi. Sõidad lubatust kiiremini. Hoia vasakule. Hoia vasakule. Hoia paremale. Seejärel sõida kiirteelt paremale maha. Sõida kiirteelt paremale maha.
sõida otse edasi. Sõida otse edasi. Pööra järgmisest paremale. Pööra paremale. Ringteele jõudes sõida maha teisele teele. Seejärel sõida otse edasi. Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule. Pööra järgmisest paremale. Pööra paremale. Oled jõudnud sihtkohale. Thank you.
Head reisi, sõida ettevaatlikult. Pööra vasakule. Kas kalkuleerida uuesti? Pööra vasakule. Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule. Ringteele jõudes sõida maha esimesele teele. Seejärel sõida otse edasi. Pööra paremale. Hoia paremale. Seejärel sõida kiirteelt paremale maha. Sõida kiirteelt paremale maha. Hoia paremale. Seejärel pööra paremale. Pööra paremale. Kas kalkuleerida uuesti?
Ringteele jõudes sõida maha kolmandale teele. Seejärel sõida otse edasi. Hoia paremale. Seejärel sõida kiirteelt paremale maha. Sõida kiirteelt paremale maha. Ringteele jõudes sõida maha kolmandale teele. Seejärel sõida otse edasi. Sõidad lubatust kiiremini. Sõida otse edasi. Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule. Pööra vasakule.
Kas kalkuleerida uuesti? Sõida otse edasi. Pööra paremale.
Pööra järgmisest paremale. Pööra paremale.
Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule. Sõida otse edasi.
Pööra järgmisest parem. Pööra paremale. Oled jõudnud sihtkohta.
Head reisi, sõida ettevaatlikult. Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule. Pööra järgmisest paremale. Pööra paremale. Hoia vasakule. Hoia paremale. Kas kalkuleerida uuesti? Head reisi, sõida ettevaatlikult. Hoia paremale. Sõida kiirteelt paremale maha.
pööra paremale. Ringteele jõudes sõida maha teisele teele. Seejärel sõida otse edasi. Sõida otse edasi. Ringteele jõudes sõida maha teisele teele. Seejärel sõida otse edasi. Sõidad lubatust kiiremini. Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule. Pööra järgmisest paremale. Sõidad lubatust kiiremini. Pööra paremale.
Sõida otse edasi. Sõidad lubatust kiiremini. Sõida otse edasi. Sõida otse edasi. Sõida otse edasi.
Hoia paremale. Sõida kiirteelt paremale maha. Sõidad lubatust kiiremini. Sõida otse edasi. Sõidad lubatust kiiremini. Hoia paremale. Seejärel pööra paremale. Pööra paremale. Hoia vasakule. Kas kalkuleerida uuesti? Ringteele jõudes sõida maha esimesele teele.
hoia paremale. Seejärel sõida otse edasi. Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule. Pööra paremale. Oled jõudnud sihtkohta.